Ok. Rehefa hitantsika zegny mahakasiky ny building muscle of what you want, efa regnintsika zegny izy teo igny. Atsika eto ndraiky zegny atsika magnazava mahakasiky ny discipline zegny. Zay zegny ahitanao amin'ny écran aloha zegny, discipline yourself. I discipline yourself ty zegny karaha ty zegny fandehanasy ty zegny. Discipline yourself zay zegny anao fo zegny tokony disciplinenao. Satria rehefa nametraka tanjona zegny anao, rehefa manana raha tiagna zegny anao, manana raha tiagna zegny anao, na hoe manana tanjona, na hoe manana nofinofinao zegny anao, de mila disciplinenao zegny anao. Satria discipline ty zegny tetezagna na koa hoe pont ahatongavanao amin'ny raha araiky napetrakanao tanjona na raha araiky tianao igny, na raha araiky nofinofisinao igny zegny. Donc zegny lalagna tongavagna ary zegny discipline. Ary discipline ty zegny agnisan'ny muscle. Froning zegny izy ty. Froning zegny discipline io zegny. Fa alokanao handray la discipline zegny, mila magnano action. Mila magnano action zegny anao. Le action mirépété zegny. Rehefa magnano action zegny anao, mimpodimpody zegny anao magnano action, mila apetrakanao akeo zegny ny fitohizan'le raha tsabonao. Disciplinenao zegny anao akeo hoe itohiziko zegny raha ty satria manana raha tiagna za, manana objectif za, manana nofinofy za. Donc zegny ilainao zegny i discipline io. Izy io zegny froning. Rehefa atao mamorogno izy zegny atao karaha ty. Izy koa anao zao ty zegny mipetraka tsara, na hoe hainao tsara zegny ino raha tianao, manomboko zegny anao amin'izay vitanao. Izy koa fa nasiako anao dinigna zegny izy hoe dinia raha tianao, fa dininao zegny jiaby igny hoe ireto fa nataonao liste zegny hoe ireto raha tiako, ireto raha tiako azo, ireto raha tiako atao. Donc zegny anao zegny tsy maintsy zegny anao manomboko amin'ny first step zegny mandray izay tokony vitanao zegny anao. Tsy jiaby tokony vitanao, tsy jiaby miaraka ho azonao. Zay tokony vitanao ataonao, zay tokony volagninao. Asazonao, zay tokony ataonao. Zay kely, le kely zahava amizay, ino le tegna ela amizay, le tegna ela amy raha nisoratanao ndraiky dininao ndraiky raha jiaby zegny, ataonao liste zegny igny hoe izy igny hoe igny tegna ela. Karaha zegny anaovanao izy, tomboanao izy. Exemple, asanao zao ty zegny tazo fahasalamagna, manomboka amizio ty, tazo fahasalamagna anao, nefa zegny efa dininao hoe za zegny tokony azo fahasalamagna, mety finandray le filingy anao hoe efa to salama be, tegna fa to salama be zegny anao, de ino amizay zavatra tsabonao, ino amizegny zegny ny raha kely mitondra fahasalamagna aminao mba tokony vitanao. Zay kely volaniko, tsy fantoko am'le maventy malao tsika, fa le kely anagnanao. Zay kely anagnanao no ampiasainao malao, mandra-pahazahoanao ilay maventy. Zay kely anagnanao amizio. Exemple zegny asa hoe manana fotoana zegny anao 1 minute fo. Za donc mandinika atsika jiaby zao ty manana fotoana 1 minute isan'andro. 1 minute isan'andro manomboko zegny anao magnano raha mahasalama anao agnatiny 1 minute isan'andro. Igny avy eo amizay zegny ampitombonao tsikelikely. Taovy manonga l'escalier igny zegny, ampitomboanao tsikelikely. Iny ihany zegny izy koa anao navita 1 minute, ampitombonao amizay zegny izy igny amin'ny amaray. Ampitombonao asa hoe 2 minutes. Mandra-pahaviany fin de semaine ty zegny
tokony mba fa ho zatra 5 minutes zegny anao, mbala hely zegny fa ny zava-dehibe zegny manomboko anao, zegny ny zava-dehibe manomboko anao hoe navita ela anao niany, donc mamorogno fahazaragna amin'izay zegny anao une semaine anao fa navita 5 minutes, donc zegny amin'ny semaine ambony zegny zanarinao koa zegny anao mavita agnaty journée raiky zegny avadia 5 minutes ndraiky zegny journée raiky. Agnaty 5 jours zegny 5 minutes zegny fa mavita 25 minutes zegny anao. Tanao zegny agnatin'ny semaine taloha azy voalohany 5 minutes, semaine faharoa zegny efa mavita 25 minutes zegny anao. Ataonao karaha zay zegny atao mitsabo izy zegny. Zay zegny ny discipline zegny. Mila mitsabo mitohy zegny anao mitsabo le raha tianao akeo, le raha nofinofisinao, le raha anagnanao nofinofy tianao tanteraka. Ny action hely tsy azo négocier, tokony zegny anaovanao izy, tokony hoe non négociable zegny i discipline igny zegny, hoe atao halantsika le mot fa tokony ho zay no tokony ho izy, tsy maintsy tsy maintsy agnodigny raha momba fahasalamagna anah ty zany any, de mandray le action madiniky zegny anao, de tsy vitan'izy resiny fa tohizigny amin'izay zany, tsy magnano karaha ohatrany hoe tendambo araka ny koragnan'olo mafanamboa lohany, tsy atao karaha zay izy, fa le vibration nao na hoe le fréquence nao ake zegny même ary zay zegny maha stoïque ny stoïque zegny. Apity fahazaragna anao zegny, de managna anao persévérance, na dia marary izy ake mila mitsabo fo zegny anao, safe agnatin'ny izy marary igny zegny eo anao mahita le transformation. Exemple, izy koa anao zegny mikotra, alay onogno fa izy ka mbala tsy narary zegny amin'ny tany tianao alay narary izy ake, dikan'izay zegny mbala lavitry ahazo anao zay, zay naviany hoe no pain no gain. Azonao mila marary zegny, plus que anao zegny mankafy le marary ake igny, mais pressenao fa izy marin, mais pressenao fa izy afaka marin, miasa ake zegny anao, enfin zegny anao migagné fo. Za mivolagna aminao fa anao tsy maintsy migagné fo, tsy maintsy volagna. Azonao zay le mot hoe tsy maintsy, raha ohatra ka hainao zegny mametraka ny discipline amin'ny fiaignanao zegny. Magnano zegny zegny, même principe izy koa anao zegny hianatra langue, même principe izy koa anao hianatra mahakasiky na mathématique na physique, azonao magnano zegny koa izy koa anao mitady vôla, anao zao ty mety mitady vôla niany tsy mahazo, mitady vôla anao mare tsy mahazo, mitady, azonao tsaboenao fo, mbala tsy tapitry raha ty patron ataonao, azonao. Ary zay zegny le natiavako Les Brown, it's not over until I win. Azonao Les Brown mivolagna raha zegny, it's not over until I win. Zay zegny apetrakanao mindsetinao zegny, apetrakanao mindsetinao hoe it's not over until I win, mbala tsy tapitry zegny raha ty jusque za migagné. Zay zegny anaovanao izy, mbala tsy tapitry raha ty jusque za migagné. Donc zegny mila mametraka le discipline zegny anao, mitsabo. Imagine zegny olo jiaby magnodidigna anao io volako mankalefaka anao, critiquen'olo anao, moa ve zakanao ve zay, moa ve zakanao le critique, moa ve zakanao ve andeha ho ilikilikin'olo zay. Fa izy koa amin'ny fotoana anao tafita, io la baby jiaby nivolagna anao igny lasa mi-inspiré avy aminao, azonao lasa source d'inspiration zegny anao. Donc zegny ahatongavanao ary zegny volako ny titezagna discipline asa mazavazava. Donc izy magnano karaha zegny, donc zegny i raha soratanao aby igny, ny raha dininao aby igny, le raha nasaiko anao hoe dinia raha tianao, izy ka tianao azo, mila magnano action anao. Tsy vitana anao magnano action, mila discipline zay.
sy efa zay moa bôka ambanao zegny izy ka azonao zegny raha nazavaiko zay zegny mila discipline tsy raha hoe ke magnano affirmation fo zegny anao magnariva andra affirmation fo tsabonao magnariva andra volagny ty tany zay bôka mila magnano affirmation raha ave azo za tsy mivolagna hoe mila magnano affirmation magnariva andra fô agnisan'ny raha mila tsabonao self affirmation asazonao anao magnano affirmation zegny magnamafy amin'ny cerveau-nao boka anao fotoana igny magnamafy cerveau-nao fa hoe possible anao de lasa automatique boka zay le mahatonga anao tsara aminao zegny magnano affirmation zay asa hoe faible zegny anao zo ty faible anao mila ikenao boka malao faible anao ike malao anao faible fa tadiavany lalagna afora anao tsy mahay anao zao ty ike malao ary zay matetiky sarotro amintsika tsy magneky ndraiky atsika rehefa tsy magneky any atsika lasa mizingiziny tsy hagnano anao nefa rehefa tsy hagnano tsy ho tonga amin'ny discipline anao donc ike malao hoe aza zao ty mbala tsy mahay matematiky aza zao ty mbala tsy mahay lay langue tianao ianaragna zay aza zao ty mbala tsendriky malao tonga amin'ny tanjony tiako aviagna amina arabola fa tsy mipetraka amin'izay zay zegny anao tsy mipetraka amin'ny faiblesse-nao zay zegny anao ike malao izy hoe karaha zay la izy magneky alohanao ikenao malao izy hoe mbala faible anao amizao ty magneky anao fa mametraka tanjona amizay zegny anao hoe après 3 mois za avy tsy hitanao faible ike après 3 mois efa mahay mitenin'ny anglais za après 10 taona efa manamboly avanao ty donc zegny afaka volagninao iniany izy ike koa faible zany any ataonao tsy manambola fa après 10 taona anahako raha iavako afaka volagninao manao mialomagna karaha zay zegny izy afaka ataonao affirmation fa anao volaniko mila mandray action ny mamoramora izy ndraiky ny mahasarotro izy zegny à partirany raha nasaiko tsabona atao amin'ny talogna hoe build muscle of what you want mambolia muscle zegny anao iraha nasaiko anao tamin'ny vidéo talogna zegny izy ka mbala tsy hitanao ndao zegny zahava zigny tandrignesa ambolianao le muscle zegny safe discipline ty koa zegny agnisany muscle tegna mikonty be zegny amin'ny fahombiazana anao zegny rehefa mitsabo volaniko tsy mila mijano fa mila mitohy fo mitohy niany ampitombonao zegny le volume le ratsabonao sa hoe navitiny minute niany ampitombogna maray 2 minutes ampitombogna 5 minutes mais ampitombonao magnano zegny izy koa anao zegny iantry volagna anao miantra langue araiky ampitombonao zegny le minute sazonao magnano zegny izy koa anao magnano méditation iniany zao ty anao nagnano méditation 2 minutes fa vitanao aza gaga anao fa mbala voanomboko anao asazonao mbala voanomboko anao antony lanao iraby nasaiko anao aby igny zegny mba misy mamoramora izy izy ka tianao moramora anao hitady vola affirmation fa nambelako ambadiky makasiky nina voly affirmation amin'ny affirmation kasy io na amin'iny oesley izy zegny midriky hagny anao mba misy mamoramora izy zegny safe izy ao zegny fanamboaragny volaniko fanjaranao zegny juste mitandregny fo zegny amin'igny de magnano répétition zay zegny anjaranao aminazy io discipline miankina aminao io tampona am'izay tokony vitanao fa tsy zay jiaby tianao na hoe zay jiaby hitanao fa karaha zay zegny izy zay zegny le système tokony agnanaovanao izy tampona am'izay tokony vitanao ino zegny le tokony vitanao niany ino zay tokony vitanao amin'ny semaine ty ino zay tokony vitanao amin'ny volagna ty ino zay tokony vitanao amin'ny taona ty fa manomboky niany zegny miaraka anao avy mitandregny vidéo zao ty manomboky zegny anao am'izay kely tokony vitanao de tsy mijanogna anao
Ziska anao mahazo le raha tianao. Ziska anao mahazo le raha tianao. Na marary, miroso fonao, miroso fô, miroso fô, miroso fô, miroso fô, miroso fô. Za mivolagna aminao fa izy tsy maintsy azonao fô izy io. Sa karakory? Karaha zegny izy e, discipline. Donc fa azonao tsara zegny raha nazavaiko teo. Raha mila information bebe koa zegny anao, mampalakilaky na hoe mahamoramora andazahoanao i raha jiaby zay zegny, izy novolaniko teo zegny ambadiky hoe ao zegny misy boky amin'ny site web io, ao zegny misy maro zao e, la hitanao fa mety aminao afaka mitsidiky zegny anao amin'ny site web. Raha ohatra ka tianao zegny raha nazavaiko teto niany zegny, aza misalasala zegny magnambela comment atsika zegny moto agny amin'ny magnaraka koa zegny atsika magnano misimisy mbala niavanao tery ty temps zegny ty veloma to.